Komiði sæl. Nú fyrir loftið fyrsti þáttur sjónvarps Gessuhorns hér á INN. Við ætlum að skoða byltingarkennda nýjung í sjávarútvegi. Við tökum púlsinn á skemmtanalífi vestlendinga nú á Þorranum. Við ætlum að fara á áhugaverðan vinnustað í Stykkishólmi og endum síðan ferðina í afmælisveislu í Borgarnesi. Þetta verður rússíbana reið af óvissu í kvöld. Hvert atrið á fætur öðru og fólk verður alveg confused þegar að kvöldið búið. Komið sæl, hér staddur á Þorrablóti Skagamanna. Kvöld allir að reyna að ná viðtali við veislugesti og jafnvel ná tali á Skagamanni ársins og jafnvel tala við nokkra úr 71 árgangunum sem standa á Þorrablótinu. Þið standið fyrir Þorrablótinu. Getið útskipt fyrir mér í fljótu bræði hvað Klöpp 71 stendur fyrir? Við stöndum bara fyrir gleði og fjör, en kannski stöndum við líka bara fyrir það að vera borga tilbaka það hvað við vorum hrikalega erfið í grunnskóla, sko, við þurfum að eitthvað aðeins að skila tilbaka til samfélagsins fyrir vikið. Við vorum sko síðasti árgangurinn sem var saman allur í einu skóla, vorum svolítið valdin, sko. En já, þetta aðlega samt bara skemmtun og framtak nokkra sem eru fæddir 71. Ágóðin að þessu Þorrablóti fyrir þetta styrkja íþróttalífið á Akranesi. Við erum með Þorrablótið og svo erum við líka með brekkusöng í kringum Írska daga, þannig að þetta snýst allt að gleðja samfélagið og skila svolítið inn í það og við náum að láta björgunarsveitina á nokkur frábær íþróttafélög hér á Akranesi njóta hagnaðarins af blótinu. Allir þeir sem að koma að vinnunni hérna í blóti fá í raun ágóðan. Við stöndum bara eftir með gleðina og hafa komið sér framkvæmt. Við komum saman þessi hópur sem er ansi stór og höfum svo gaman af lífinu og látum hann og tryggjum það að aðri skagamenn fá að njóta þess með okkur á þessi Þorrablóti sem við erum með. Þá höfum við bara safnað í leiðinni einhverjum svona tæpa 3 milljónum til þess að skila inn í íþróttasamfélagi hér og björgunarsveitina, þannig að við erum bara ánægð með það. Þið bóðið væntanlega Þorramat? Já, allt saman, allan pakkan. Nei, ég held að ég sé að fara í pottréttin. Ég smakka mig. Herra, ég tek svona valinn mat, en ég ekki rosalega mikið fyrir súrmeti. Ég borða allan Þorramat, alveg sama hvað er. Bara það eru sviðakjöfnum? Já, ég held að þetta verður bara mjög gott. Þetta ógæst svona. Nei, Sturla er mjög hrifin af kúkkonu, sko. Ég er þeirra í sviða. Hvernig hérna finnst þér þetta framlag 71 árgangsins? Kraftaverði, sko, held ég. Það finnst þetta bara alveg frábært. Algjörlega slá öllum við. Sigli það besta. Ég líð alveg spennt þetta í fjósinni. Gaman fjósinni. Vitið þér, veist núna? Hver skamar ásins, hver heldur að vera það? Ég veit ekki, það er svo margir góðir. Ég myndi kjósa hérna hollvinasamtökinu sjúkrahúsinu, eitthvað frá þeim. Skamar ásins er Steinunn Sigurðardóttir hjúkrunarfræðingur. Ég lít nú á þetta sem svona heiður fyrir okkur alla sem erum í hollvinasamtökum heilbrigðisstofnunar Vesturlands. Það hefur mjög mikla þýðingu fyrir okkur. Við erum núna búin að safna fyrir sneiðmyndatæki. Fyrst ykkur á Þorrablóti? Þetta klikkar aldrei, við erum á Þorrablóti Skagamanna og við Skagamenn, við erum besti. Puntum. Togarinn Malmey kom nýverið úr viðamiklum endurbótum frá skipasmíðastöð í Póllandi. Þar var skipinu meðal annars breytt úr fristitogara í ísfistogara. Hér á Akranesi nú verði að setja borð í skipið tækjabúnað sem valda mun byltingu í meðferð afla borð í fiskiskipum. Byltingin sem ræðir felst í nýjum vinnslubúnaði á milli þilfari skipsins. Málmey er fyrsta skipið í heiminum sem fær þennan búnað borð.
Notkun hans felur í sér nýjar aðferðir til að undirkæla fiskaflann niður í mínus 1 gráðu og Celsius með búnaði sem smíðaður af fyrirtækjunum Skæin á Akranesi, 3X Technology á Ísafirði og Frost HF. Ný slægingalína hefur verið smíðuð af skaganum og komið fyrir borð. Þar eru nýttar allar aukaafurðir á borð við hrogn og lifur. Síðan notuð nýstárleg aðferð til að ná blóðinu sem allra fyrst úr fiskinum. Strax eftir blóðgun og slægingu fer fiskablin eftir sérstöku færibandi þar sem hver fiskur fer í sitt hólf og settur þrýstingur á fiskin til að honum blæði sem best. Þaðan fer fiskurinn sjálfvirt í myndgreiningu sem stærðarflokkar, tegundaflokkar og skilgreinir 300 kg fiskskammt í hvert skrúfubil í sérstökum sniglum. Síðan fer fiskurinn í áframhaldandi blæðingu í þessum sniglum sem eru smíðaðir hjá 3X Technology á Ísafirði. Sniglarnir snúast í sérsmíðum körum sem í kældur sjór. Fiskurinn baðast upp úr þessum kælda sjó. Það má hugsa sér ýmsar útfærslur á þessu, en á þessari skýringamynd af sniglunum má sjá fyrsta stigið með rauðu, þar sem fiskinum látið blæða endanlega út meðan hann baðast í 0 gráðu heitum sjó, svo blóð sitji ekki eftir í fiskholdinu. Miðbyggið sem merkt með grænu sjórinn kældur niður í 2 mínusgráður. Á þriðja og síðasta stiginu, sem þetta bláa, sjórinn síðan kældur niður í 4 mínusgráður í þeim tilgangi að fiskurinn sjálfur verði kominn niður í mínus 1 gráðu á Celsius. Síðan fer hann niður í lest skipsins sem áður var fristilest en nú sér útbúin til að geyma niðurkjalt hráefni þar sem hitastigið fer aldrei upp fyrir 1 mínusgráðu. Þetta stóra byltingin. Með þessum aðferðum verður hægt að halda fiskiskipum úti lengur en áður við veiðar á fiski sem geymdur niðurkjaldur borð áður en honum landað ferskum sem úrvals hráefni. Ekki lengur þörf á því að ísa aflanum borð. Það næst fram mikil hagræðing með því að sleppa við ísin án þess að þurfa að stytta veiðferðir. Samanburðar rannsóknir hafa sýnt að fiskur sem niðurkældur með þessari aðferð gefur af sér mun betra hráefni en venjulegur ísfiskur. Hann ætti því að ná betra verði á mörkuðum. Með því að undirkæla fiskin þá hægist verulega á skemmdarferli fisksins, það einfaldleiki málsins. Það þessi búnaður sem unnið hefur verið við uppsetningu á í Akraneshöfn í desember og nú í janúar. Það ævintýri líkast að koma hér niður á milli til far Málmeyjar SK. Hér í fjöldi manna störfum við að setja niður mjög flókin búnað. Þetta íslenskt hugvit og verkvit eins og það gerist best. Já, þetta allt íslenskt, all íslenskt. Tómas Kárason, flokkstjóri hjá Skaganum, hefur mikla reynslu af því að setja upp flókin fiskvinnslubúnað, bæði í landvinnslu og borð í skipum. Hann hefur unnið með mönnum sínum borð í Málmey í Akraneshöfn. Þetta ekki mjög flókin aðgerð að koma fyrir svona miklum búnaði borð í fiskiskipi? Það getur verið það og það í raun og veru, en við nú ýmsu vanir. Þetta ekki fyrsta skipi sem við vinnum í, þannig að við vitum alveg að hverju við göngum. Það liggur mikil vinna á bak við það að þróa þessa tækni sem felst í nýja búnaðinum. Jú, það alveg ótt að segja það. Þetta mikið ferli sem á sér stað og margar hluti sem við þurfum að samþætta til þess að fá dæmi til að ganga upp. Fjölmargir aðilar hafa komið að þróun aðferða á tækni. Matís sú opinbera stofnun sem hefur stýrt rannsóknarvinnu, auk þess sem ICE protein á Sauðarkróki hefur lagt hönd á bló. Síðan hafa Skæin á Akranesi, 3X Technology á Ísafirði og kælismiðan Frost á Akureyri og í Reykjavík unnið að tæknilausnum, hönnun og smíði búnaðar. Þetta hefði þó ekki verið hægt án samvinnu við útgerðarfyrirtæki og fiskvinnslu. Þar ber að telja hraðfrystistöðina Gunnvöru í Hnífsdal, Íslands sögu á Suðureyri og Jakob Valgeir í Bolungavík. Síðast, en alls ekki síst, skal nefna útgerðar- og fiskvinnslufyrirtækið Fisk Seafood á Sauðarkróki sem á og gerir út togaran Málmey og ríður nú á vaðið með því að setja þennan nýja búnað borð í skipið með öllum þeim fjárfestingum sem slíku fylgja.
Kjarnin í því sem gert byggir þó á rannsóknum og vísindalegum grunni. Svo núna á þessa ári þegar að 3X og Skyin í raun fara að vinna svona náu saman eins og við búin að gera, þá verður í raun þetta konsept sem við erum að setja um borðu núna í Málmey. Sturlaugur segir að eftir mjög mörgu sé að slæjast með því að beita undir kælingaraðferðum á fiskabla um borð í fiskiskipum, nánast strax frá því aflinn kemur um borð. Ferskleiki, hillu eða líftími vöru lengist, við erum að sjá aukinn afkvörð í flæðinu, við erum að sjá aukna nýtingu. Sjávarútvegurinn bæði hér á Íslandi og á alþjóða vettvangi fylgist grant með því sem nú mun gerast um borð í Málmey. Já, já, það eru margir sem bíða aðilar í víða um heim sem horfa til okkar og það er afskaplega ánægjulegt að það skuli vera svona íslensk útgerð eins og útgerð Málmeyjar sem vilja taka þátt í þessu og þóra að ríða vaðið. Skyin og 3X Technology hyggjast ekki láta staðar numið við þetta verkefni um borð í Málmey. Þetta skal verða upphafið á stærra ferli. Einar Kristinn Guðfinnsson, þingmaður Norðvesturkjördæmis og forseti Alþingis, er ekki ókunnur sjávarútvegi. Hann starfaði á sínum tíma við útgerð á Vestfjörðum, hefur gegnum tíðina unnið mikið sem þingmaður að sjávarútvegsmálum og er fyrirverandi sjávarútvegsráðherra. Hann fór um borð í Málmey á dögunum, kynnti sér þessa nýju tækni í meðhöndlun afla um borð í fiskiskipum og er stór hrifinn. Miðað við það sem við höfum séð og heyrt af þessu þá finnst mér þetta lofa gríðarlega góðu. Nú síðan get ég auðvitað ekki stilt mig um að nefna það að þetta er skemmtilegt samstarfsverkefni í norðvestur kjördæmi. Það eru fyrirtækin Skyin og 3X sem að standa að þessu. Skagi hér á Akranesi og 3X á Ísafirði og síðan er það auðvitað skipið, Málmeyjan er frá Sauðárkróki og þannig að þetta getur ekki verið svona hvað sé, norðvestlegra heldur en það er. Við erum stödd í Logalandi í Borgarfirði þar sem karlakórinn Söngbræður og gestir þeirra eru í það mund að hefja hina árlegu veislu sína sem þeir kalla hrossakjöts og sviða veisluna. Mikið söngkvöld, mikið borðað, mikið undirbúningur sem að hófst reyndar í morgun með því að byrja var að sjóða svið og hrossakjöld. Kíkjum í eldhúsið á Kleppjarsíki. Gunnar Guðmundsson er formaður stjórnar Karlakórsins Söngbræðra sem er gestgjafinn í þessari veislu í kvöld. Gunnar, hvernig er matseðillinn hjá okkur? Salt og hrossakjöld og svið. Og svo kartöflumús og rófustappa. Búið. Er þetta þessi matseðil, var hann lengi að taka á sig mynd? Nei, mjög fljótt. Einhver sagði mér að það væri saga á baku hvernan hest sem er á matseðilum. Geturðu eitthvað sagt okkur á því? Við ákvæðum á sínum tíma að sérhver kórfélagi skildi gefa hest einhver tíman í þessa veislu og ég reið á veðið og gaf leiðenda byrki sem ég fekk hestaköpum. Og hérna, síðan eru þau búin að gefa þrír félagar okkar hesta. Nú þá var nú svolítið vesinn í fyrra því að hesturinn sem átti að ná í, hann var á Ströndum og ljónstyggur. Svo hérna, faðir í kórstjórans átti hann náðist aldrei. Og þannig að kórstjórinn tók bara næsta hest frá pappa sínum og honum var slátrað. Nú segja konunnar að það sé vel saltar hrossakjöti ár, er ástæði fyrir því? Nei, þessar elskur þær vilji ekki að hafa neitt salt. En okkur finnst þetta bara ágætt og okkur í kornum finnst bara fínt að sé svolítið salt, það eykur sölu og bjór, skilur. Síðan eru sviðin, þau eru með þau eiga sína ákveðnu fortíð. Já, já, þau eiga sér þá fortíð í raun og vera að þeir eru bara, þetta eru þingæsk svið, þingæskum dilkum og við erum svolítið feimnir að segja það, við svona ekki nota okkur eigi fjöði þetta, en ástæðan er sú. Þannig voru eins og fá sláturhúslandinu að þetta er eina sláturhúsi sem að svíður með kósangasi sem er sviðið við lægra hitastig heldur en ef notaðu svo kallar súr og þess vegna verður þetta meira gamla góða sviðabræð af þessum sviðum. Viðar Guðmundsson er stjórnandi Karlakórsins Söngbræðra. Hvernig fer það saman við þar að vera sauðfjárbóndi norður á Ströndum og stjórna Karlakór hérna suður í Borgarfirði? Það fer nú bara ágætlega saman því að þeir eru svo margir sauðfjárbændur í kórnum þannig að
þeir taka löggilt frí eins og ég í maí og smalamennskun og svona, þannig að stundaskráin hjá okkur fer ágætlega saman. Þannig að þið æfið, byrjaði á haustin hvað þá, eftir sláturtíð? Já, svona í lok sláturtíðar, þá höfum við verið að byrja stundum aðeins fyrir svona, þeir eru eftir verkefnastöðinni og erum svona framöndu söðbjörð, þá klárum við. Hvað ertu búin að vera lengi með söngbræður? Ég held að ég sé að byrja 10. ári núna sem stjórnandi, ég var undirleikari með þeim áður, ég held að þetta sé 10. ári núna. Ég nú ekki mjög talnaglaukur, þannig að það betra að spyrja einhvern annan. En eru kallandir ekki alltaf að batna, er þetta ekki bara hann þrusu kól? Jú, þetta er hann þrusu kól, þeir eru alltaf að verða betri og það er bara svona það sem að kannski helst dregur vagnin er að það er alltaf góð stemning, það er alltaf gleði, við erum gaman af þessu. Ásbyrgi hér í Stykkishólmi er vinnustaður fyrir fólk með skerta starfsgetu. Það kemur hér og starfar daglega, en það vinnur líka úti í bæjarfélaginu, þannig að því gefst kostur á að vera þáttakendur í því nærsamfélagi sem það býr í. Það er sérstakt við Ásbyrgi. Sko, þetta er vinnustofa í Ásbyrgi og dagþjónusta. Dagþjónustan er þannig að við aðstoðum fólk við að fá vinnu á almennu vinnumarkaði, hluta úr degi eða hluta úr viku. Og síðan fyllir það að hérna, vinnutíman frá, þannig að fá samfellda vinnutíma frá 8 til 4 hér. Og á almennu vinnumarkaði þá gerum við örorkuvinnusamninga og þeir sem að þurfa aðstoða á vinnumarkaðinum þeir fá starfsmann með sér. Stæðsti þátturinn í þessu öllu er að hafa gaman að lífinu og við erum daldið góð í því hérna. Reyndar náttúrulega mörg og öðru líka sko. Í Ásbyrgi er lögð áhersla á endurnýtingu þannig að búnir eru til ýmsir hlutir úr því sem aðrir eru hættir að nota. Alls starfa 7 manns í Ásbyrgi alla daga vikunar auk nokkura sem eru í hlutastörfum. En hefur það gefist vel að fólk með skerta starfsgetu starfi á svona vinnustofu en einnig og samhliða úti í nær samfélaginu? Mjög vel, mjög vel. Og Hólmarar hafa tekið okkur alveg rosalega vel. Við byrjum hérna í ágúst 2012. Og hérna þá náttúrulega byrjuðum við hægt og sígandi og vorum svona þróast. Núna þá erum við mjög vel þekkt í samfélaginu og flest heimili safna fyrir okkur og koma með varning til okkar eins og bara kerta afganga efni, ónýtt föt og svona bara allt mögulegt. Helgi, segðu mér, hvað er þú helst að gera hérna? Ég er í tuskum og prjónastundum og sinn er ég stundum að vinna hjá póstinum og það sem að þarf bara að gera hérna. Hei, Ólefi, það er nóg að gera? Já, það er nóg að gera. Ég fyrir að vinna klukkan 8 á mótnan og hætti klukkan 4 á daginn. Og hvað ertu helst að gera? Ég er helst að prjóna, stimpla og sauma púðan. Stimpla og umslög fyrir hinn og þess að fyrir lögregluna? Bara fyrir lögregluna. Bara fyrir lögregluna, ekkert annað. Þegar Davíð er ekki að vinna hér í Ásbyrgi, þá er hann að sinna störfum út í bæ eins og aðrir sem starfa hér. Davíð, segðu mér, hvað ertu að gera? Ég er nú reyndar að vinna hérna í Bónus á þrjumdugum en að bæðina á þrjumdugum, fimmtugum og þörstugum. Og svo er ég hérna, og svo er ég líka hérna á lögreglu sinni á hérna, tveimdugum bæðin á mánudum og miðvikudugum líka. Ertu þá að hjálpa löggunni? Já, með að bara tæta svona hraðar, svona sektorblöðu og svona og alls konar fleira.
Einar, síðast þegar ég kom hingað, þá varstu með þara sem þið hafði verið að pakka og senda til Danmerkur. En hvað er það að gera núna? Nú erum við bara, ég er að búa til svona skrautkassa til að geyma alls konar varningi. Þetta eru gamlir mandarinukassa sem þú málar? Já, í alls konar litum. Einar vinnur líka hjá Stykkishólmsbæ, meðal annars við að keyra út heitan hádegismat til barnana í grunnskólanum og kaþólska prestsins á sjúkrahúsinu. Hvað ert gera annað þegar þú ert ekki hér? Hvað ert færið þá? Ég vinna á hérna í Bensu, eða nú ólýs stykk. Já, þú ert að vinna í sjoppunni? Já, frá 10 til 12. Og svo kemur alltaf hingað þetta hádegi og ert að vinna hér í hinn á þessu? Já, vinna í kertum og svona og... Þessu dósum og... Við erum stödd hér í samgöngusöfninu í Borganesi. Við erum í afmæli. Afmælisbar dagsins er Sæmundur Sigmundsson rútubílstjóri og hann er áttræður. Rútan sem ég sit í hins vegar, hún er ekki nema létt tæplega 70. Hún er samt með skoðu til 2016 og í fínu standi, alveg eins og afmælisbarnið. Sæmundur Sigmundsson, hópferðabílstjóri og sérleifishafi í Borgarnesi fæddist 14. janúar árið 1935 og ólst upp á Hvítarvöllum í Andakíl í Borgarfirði. Sæmundur fór mjög ungur að aka vinnuvélum og bílum. Fljótlega urðu þó bifreiðarnar starfsvettvangur hans. Farsæll ferill hans spannar rúmlega 60 ár. Fróðir menn segja að hann hafi á þessum tíma alls ekið rúmar 6 miljónir kílómetra eða sem nemur 18 ferðum til tunglsins. Hópferðakstur og rekstur rútubíla hefur Sæmundur stundað frá árinu 1956 eða í 59 ár. Það er óhætt að fullyrða að hann sé í dag með þekktustu bílstjórum sem þjóðin hefur alið. Ævi hans er samofin sögu bifreiða og samgangna á Íslandi og hann er hvergi hættur enn. Árla morguns, þegar 80 ára afmælisdagurinn rann upp, flaug Sæmundur til Þýskalands til að festa kaup á nýrri og stóri rútu sem hann síðan flutti heim með Norrænu. Hann vill ekkert afmælisstand, vesen og vesluhöld. Vinur hans létu sér þó ekki segjast og heldu honum fjölmennt afmælisof að kvöldi þessa sama dags í samgöngusafni Fordbílafélags Borgarfjarðar í Brákarey í Borganesi. Sæmundur er að sjálfsögðu einn af stofnendum þessa félagskapar því hann hefur mikinn áhuga á samgöngu sögunni. Þetta kvöld var slegið í rjómatertu og sagðar sögur af Sæmundi. Einnig var lesið úr ævisögu hans eftir Akurnesingin Braga Þórðarson sem kom út árið 2010. Það verið mikil umskipt í lífi mínu. Það var eins og ég væri komin á bændaskóla. Miklu meiri bútækni og vélamenning en á Hvítárvöllum. Kristján Andrésson, húsasmíðameistari, var bílstjóri hjá Sæmundi á árunum 1984 til 1989 í áætlunarakstri á veturna og ferðaþjónustu á sumrin. Var þannig 5 ár og náði þarna svona restin á þessum skemmtilega tíma þar sem bílstjórar voru bílstjórar og hérna og ævintýri hverju helgi og alla daga þannig að Og það var mjög gott að keyra hjá Sæmundi, en skemmtilegur og gerði vel við sína menn. Sæmundur er enn í fullu fjöri. Hann heldur að hann sé tvítugur ennþá sko, og hérna er ekkert að slá af neitt í því. María Sæmundsdóttir er eins og nafnið bendir til, dóttir Sæmundar Sigmundssonar. Hvernig er það að vera dóttir Sæmundar? Ég ætla að hef engan sérstakann samanburð, þannig að hérna, mér veist það fínt sko. Já. Þið unnuðu saman í einhverju ára, ekki satt? Já, ég hérna í kennarverkvöldin 95, þá vann ég upp í meiraprófið, sem sagt, hann gaf mig meiraprófið, gekk því inn í fyrir hann, sem sagt. Hvernig var að vinna hjá honum? Það, eins og margir vita, þá hérna, það gekk upp og niður, við erum hérna tiltölulega lík, já, við rifustundum svolítið. Þangað til að ég þroskaðist aðeins og lærði að segja bara já, þá gekk þetta betur. Já, ég held að sé nokkuð ljóst að ég er dóttir hans, hann fer út og kaupið sér úti í áttræðis afmælisgjöf, kipti mér reiðhjól í afmælisgjöf, þannig að ég bara spennt að vera áttræð. Aldrei að vita hvað hann kaupið þá.
Og fleira var það ekki að þessu sinni. Við sjáumst aftur eftir viku.